Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añára tamam Rohingya báiyain ókkol, juwan ókkol, murubbi ókkol, mastor ókkol, añárar activist báiyain ókkol bála aramot asó buli acá gorí. Te Allah ye añárar Rohingya koumore hefazot gorouk. Aijja óilde 30 tarík, 4 mac, 2024. Kessú hóbor faigí farattú hás gorí. Toi ziyán niki Arkan State or Busidongor town asé, town or kessú farar mazé beca beci maramari soler, endilla hóbor faigí. Toi ar dase sóiyi gorí ekkán hóbor faigí deki, ziyán niki Busidongor town or elakar fara, Baggunar farar uore, mura uore eriya. Toi Mog bagi ókkol sang bani aiyóre dase farar mazé azza tazza guli solar. Toi kessú Rohingya ókkolor gaar mazé foijjé. Ar dase beca beci Rohingyar juwan ókkol dase bani bani loigiyé hoódde endilla hóbor faigí, sóiyi hóbor. Toi mor báiyain, beci ferecanir hóbor. Mog bagi dase fura Bormar mazé dase fura koume zedún 135 dhoilla koumor mazé 134 dhoilla koume dase nizor hókolla defense gorer. Toi aijja dase Mog bagiye añárar loiyóre dase añárar koumore fura feraibálla genocide gorer. Toi yíanor mazé añárattú ki gora foribó? Mocuwara. Moidanot mor báiyain lami zagói foribó. Statement habosot leká, Facebook ot leká, Twitter ot leká, zaga ba zaga dase hóbor inore foóñsa, ín zune gorer, íne gorer. Kintu añára zedún juwan ókkol así, mor báiyain, baáre así, bútore así, Arkanor mazé aizogói onora. Toi Arkane dase añárar Rohingyar maa boinainde Arkane dhaker. Thaim aigiyé goi mor báiyain, kiyólla Mog ókkol dase uzaiyóre aiyér Bangladecóttu, Indiyattú, zaga ba zagattú aiyér hoódde yían hóbor faa zar. Kiyólla sirif añárar koumore fura felaibálla. Tétolla mor báiyain, baáre onora boi no táikko. Hás gorí mor dase dawot. Onora Arkanor zobinor mazé aizogói, Arkanor zobin dase lorair moidan boni giyé goi. Añárar koumore dase farattú Mog bagiye tuli der. Fara háli óile mottor faragín fura di féler. Noóite dase farailla manúic dase endilla norom mikká faiyé de óite gile hátiyar dóriyoré dase lamar mikká loizargói hoódde yían hóbor faa zar ek aza. Toi beci ferecanir hóbor mor báiyain. Thaim ibár mazé onora hóbor hóbori rakó. Attack laga ziyán niki elzam laga asé yían bon goró. Arkanor zobinor mazé thaim ibár mazé añára zodi attack lagaidde óite gile, elzam lagaidde óite gile ham noóibo. Zunore lagaiba, ítarattú honó forók noforibó. Étolla mor báiyain, fottí uggúa báiyain dase mor tuain bono. Zeilla niki hágura húnda, beng há de, kucca há de, fúañ há de, Mog ókkole dase aijja añárare ítara hátiyar dóri zodi añárare mariyóre fura feladde óite gile, toi añára dase endilla gorí sai táile noóibo. Arkanor zobinot zedún niki báiyain ókkol onora foila sátor mazé, zine niki wada hát goijjíla ham goríbolla buli hoiyóre, Arkanor zobinor mazé zan dibolla buli hoiyóre, toi duniyaillaó mozin self defense goríbolla buli, nizor koumor edde nizor zanore basaibálla buli, foila sátor mazé báiyain un aizogói onora. Toi ar zedún niki añárar Rohingya báiyain juwan ókkol asó onora, Arkanor zobinor mazé aizogói. Kiyólla Mog dase kafer ói baade ítara dase aijja zan dibolla Mogor juwan ókkol hondilla gorí aiyér, hondilla gorí moreró, hondilla gorí aiyér onora só. Toi thaim ibár mazé zodi añára faáthafáthi gorí, ki nam hoóde, lekáleki goríyum, endilla goríyum, ondilla goríyum hoilé honó ham noóibo, añárar maa boinain fura zaibói. Ahéri thaim aigiyé goi, Moge dase lami giyé goi moidanor mazé, añárare mari felaibálla, añárare fura felaibálla, genocide gorí felaibálla. Añárar nosol zibá niki Rohingyar asé ibá Arkanor zobinottú mitai felaibálla. Tétolla gorí mor báiyain, hóbora hóbori fúnir, toi hás gorí Busidongor elakar mazé yó beca beci lorai soler buli hoór, military ye marer, toi añárar dase juwan ókkole yó marer, toi ar hás gorí Mondor elakar mazé yó dase hóbor faa giyé de beca beci maramari soler, ére yó dase military ye marer, añárar juwan ókkole yó marer, zin añárar mujahid báiyain ókkol nizor dase koumore basaibálla, nizor hókore loibálla self defense gorér, toi ítara yó dase marer hár zagar mazé. Toi étolla fottí uggúa báiyain dase morot fuain ítarar dhoilla boni zagói, ar zonore elzam laga noforé fán. Toi añárar maa boinaindor ahéri chance yián. Añárar maa boinaindore basaibálla ahéri chance. Toi étolla thaim ibá onora borbad nodiyó, fozul hotá nohoiyó, aizogói Arkanor zobinor mazé. Toi yián to dase Ar Vision or mazé live dase talk show goijjé, Zoom program or mazé. Toi hás gorí dase añárar Ar Vision or reporter hoilé hoó, hóbor hoilé hoó, toi íbaye dase beca beci cúndor gorí suwal sali goijjé, hás gorí añárar MP Abdur Razzak Ucue Mong area. Toi areggwá dase Rohingyar activist Japanottú, Zaw Min Tun, Lukman Hakim area. Toi macállah, beca beci cúndor gorí óre ziyán añárar koume sair, ziyán añárar koume dase etodin mane hoó hoi ítarare galali gorir. Yián dase ítara aziya kúli óre hoiyé. Te etodin dase ítara no hoó de Mog báiyain, Mogore mani Mogor fokkói hotá hoiyé de kiyólla hoité gile. Añárar Rohingya koumot zetó mani pablik hom Arkanor mazé beggún baáire. Toi ekka mani norom sorom gorí, ador doya gorí hoói sail. Zetó Mog bagi hoó de íbaye zetó añáráre genocide gorá cúru goijjé. Toi beca beci cúndor gorí óre dase añárar Lukman Hakim Japanor íbaye dase hoiyé, ar dase añárar furan MP Abdur Razzak sáb ye dase cúndor gorí óre kúli kali, kúli óre hoiyé, ziyán añára hoóir eriya. Hétolla mor báiyain hás gorí, zin Arkanor zobinor mazé añárar Rohingya báiyain ókkol asó, mor torfóttun yián message, hás gorí Mog hoó de íba, Mog bagi zibá niki asé, íbare bilkúl fúrai felo onora, zeéngorí faro eéngorí. Íbare ar eri no diba, Mog hoó de íbaye añáráre. Yar age añára hoilam, eçé añárar dase, ki nam hoó de, activist Japanor báiye hoiyé de dahá zar. Ki nam hoó de, Briticor thaimor mazé fura Bormar decítta thíyaiyé dase lorai goijjé. Briticóre duñraibólla. Éttor mazé yó dode 42 eriya. Añáráre Moge Briticóre no mare, añárar Rohingya koumoré genocide goijjé. Te endilla yá yó 2024 or mazé, 2022 ot, 23 ot, 24 or mazé yó fura Bormar decítta thíyaiyé dase military loi mukabela gorér nizor hókolla. Te aziya dase Rohingya koumoré Moge dase thaim ibár mazé yó Rohingya koumoré genocide gorér. Yián dase kúli óre activist ókkole hoiyé, yar age onoráre hoilam. Hétolla mor báiyain ítara yó hoór, añára ziyán sair yián. Toi mor Rohingya báiyain, añárar hálot aró beci hóraf óibo. Toi gella háliya hóbor faa giyé, yar dui tin din age hóbor faa giyé. Toi Mog bagi ókkole dase, hás gorí Arkanor Busidongor elakattú manúic ókkol beca beci farattú refugee boni táikke, éilla maincóre dase hátiyar dóri lañor mikká loi giyé hoó de yián yar age hóbor faiyé, hóbor faa giyé. Toi gella háliya dase hóbor faa giyé. Añárar Rohingya ókkol sang bañdí bañdí hátiyar dóri lañor mikká loi zargói. Toi ítarare dase uikká ekka falla lañor mikká loi zai hoçé zai hono óibo. Toi ítara dase egana guccí loi telifón maijjé de endilla hóbor faa giyé. Toi étolla fore zaiyóre aró añárar koumoré ítarar zodi hálot betailla ódde óite gile añárar koum to honó no basibó. Étolla mor Rohingya báiyain ókkol Moge zodi endilla hátiyar dóri loi zaito saádde óite gile farilla tiya báiyain dóre. Onora mori zaile zaiba goi de, no zaiba. Kiyólla onorar honó guarantee nai, Mog bagiró honó guarantee nai. Toi incállah añára zeilla niki añárar activist ókkole ze hotágan niki yar age luwai raikkíl, edin galali goijjí añára fura koume, yián dase ítara no hoó. Ehón dase macállah beca beci activist ókkole dase Mog loiyóre dase lekalekir mazé beca beci mukabela ókkol soler Twitter or mazé hás gorí. Endilla añára zin activist ókkol live or mazé aiyóre hoódde ítara yó dase beca beci cúndor gorí añára ziyán sair yián hoór. Étolla añára zedún party ókkol hátiyar dóijje de así, beggún unity r mazé aiyó gó mor báiyain, hoilé sátor mazé Arkanottú Mog bagi hoó de íba fúrai felo onora. Unity r mazé aiyó gó mor báiyain, duniyar mazé honikka tái no faribá. Añárar koumoré baso mor báiyain. Te étolla Mog bagi hoité Arkanor zominot tái no faro engori onora fúrai felo. Ar hás gorí Mog bagi zibá niki asé, onora statement leki faro, zengori faro endilla gorí oral gorí do deki, añárar Rohingyar musolmanor farar mazé Mog bagi hoó de íba bilkúl no gole fán. Goille dóti gile ze zentú faro entú mari felo. Yián dase onorá elan gorí do, añára hás gorí añár torfóttun onoráre message diyan. Incállah, añára yó toiyar. Arkanor añárar Rohingya koumor maa boinaindóre basaibólla. Onorá honó honikka zaibar rasta yó nái. Mog bagi zar loi zar dóti gile no zaiba. Incállah, beggún dase nize baze zedún Rohingya juan fuain ókkol asé onorá. Hás gorí Arkanor zominor mazé party añárar Rohingyar mujahid ókkol asé. Self determination zibá niki goré de asé, nizor hókolla, self defense goríbolla. Toi party íba dase Arkanor zominor mazé bout dhoilla dhoilla asé añárar Rohingyattu. Beggúnor dase sát diyóre onorá mili maro, foila sátor mazé Mog bagi zibá niki asé íba fúrai felo mor báiyain. Noóile añárar koum Arkanor zominottú bilkúl fúra felaibó. Yad rakíba mor báiyain.